Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗчченех кану лагерӗсем шӑпӑрлансем валли алӑкӗсене уҫрӗҫ. Каникулти вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, тавракурӑма анлӑлатма пулать унта. Тӑван халӑх историне, йӑли-йӗркипе культурине анлӑрах вара Эткер сменӑна ҫӳрекенсем вӗренеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ачасене Ылтӑн пучах кану лагерӗ йышӑнчӗ. Чӑвашла калаҫатӑп, вӗренетӗп чӑвашла, халӑха савӑнтаратӑп эпӗ кунсерен ҫапла. Республика тулашӗнче пурӑнакан тата еткерлӗхе пӗлме ӑнтӑлакан 39 ача килнӗ лагере. Кашнине суйлав витӗр кӑларса чи хастаррисене тата пултаруллисене тупма тӑрӑшнӑ. Ҫак ачасем чӑваш чӗлхипе литература олимпиадисенче ҫӗнтерекенсем, чӑвашла вӗрентекен шкулсенчи чи лайӑх вӗренекенсем, историпе тата культурӑпа кӑсӑкланакансем. Хальхинче вӗсем 10 регионтан – Пушкӑрт, Тутар, Сарӑту, Оренбург, Тюмень облаҫӗсенчен килсе ҫитнӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасем 3 кун каялла ҫеҫ килнӗ-ха. Апла пулин те пӗр шухӑшлӑ пулни часах пӗр чӗлхе тупма пулӑшнӑ вӗсене. Юлташсем нумай тупрӑмӑр, пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Урӑх отрядсенчен те паллашрӑмӑр. Кунта тоже чӑвашсем пур. Тата Димитровград лагерьне кайнӑччӗ «Юность». Унта тоже фестиваль народов Поволжья, эп тоже чувашский мӗнӗпе кайрӑм. Унта эп уже икӗ ҫул подряд кайнӑччӗ, а кунта пӗрремӗш раз килсе куртӑм. Кунта кашни кун тӗрлӗ мероприятисем пулаҫҫӗ. Вожатыйсем пире ҫавӑнтах чӑваш юррисене, чӑваш сӑввисене аса илтереҫҫӗ, нумай-нумай кирлӗ япаласене калаҫҫӗ. Эпир кунта кино та пӑхатпӑр, чӑваш историйӗ ҫинчен, мӗнле пулса кайнӑ чӑваш чӑваш ҫынни. Ҫак кунсенче ачасем Чӑваш тӗррин тата Ҫеҫпӗл Мишши музейне, виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралнӑ яла кайса курӗҫ, «Ҫӑлкуҫ» фольклор ушкӑнӗпе тӗл пулӗҫ, чӑваш ташшин ӑсталӑх класне ҫӳрӗҫ, хӗр-упраҫ чӑваш апат-ҫимӗҫне пӗҫерме вӗренӗ. Эпир тӗрлӗ ҫыравҫӑсемпе, тӗрлӗ поэтсемпе тӗл пулатпӑр. Вӗсемпе тӗл пулу ирттерсе ачасене тата та вӑйлӑрах чӑваш чӗлхине юратма, хисеплеме вӗрентетпӗр. Тӗрлӗ кинофильмсем кӑтартатпӑр ачасене. Ыран экскурсие каятпӑр Шупашкара. Кӑҫалхипе 12-мӗш хут йӗркеленекен Эткер сменӑна килнисемшӗн кунта ирттернӗ кунсем яланлӑха асра юлӗҫ. Кунта ҫуралнӑ туслӑх вара чӑвашлӑх туйӑмне упрама ҫеҫ пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.